ਪੰਜਾਬੀ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਆਪਣਾ ਵਿਰਸਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦੇ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਸਮਾਗਮਾਂ ਦੀ ਤੇ ਰੁਖ ਕਰਾਂਗੇ ਫ੍ਰੈਜ਼ਨੋ ਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਇੰਡੋ ਅਮਰੀਕਨ ਹੈਰੀਟੇਜ ਫੋਰਮ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਮਦਨ ਲਾਲ ਢੀਂਗਰਾ ਦੀ ਯਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਲਾਨਾ ਸ਼ਹੀਦੀ ਸਮਾਗਮ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ, ਮਿਡਲ ਅਤੇ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਭਾਸ਼ਣ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕਰਵਾਏ ਗਏ ਅਤੇ ਜੇਤੂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨਗਦ ਇਨਾਮ ਅਤੇ ਯਾਦਗਾਰੀ ਚਿੰਨ੍ਹ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਤੇ ਭਾਗ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਗਿੱਧੇ ਅਤੇ ਭੰਗੜੇ ਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਪੇਸ਼ਕਾਰੀ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਲੈ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਸਮਾਗਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਝਲਕੀਆਂ। ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੈਮਿਲੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਇਕੱਲੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਉਹ ਬੱਚੇ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਗੁਰਫਤਿਹ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਬਣਾਓ ਤੇ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਜੈਸਮੀਨ ਕੌਰ ਹੈ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਸ਼ਹੀਦ ਏ-ਆਜ਼ਮ ਸਰਦਾਰ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਵਿਚਾਰਾਂ ਸਾਂਝੇ ਕਰਾਂਗੀ। ਸਰਦਾਰ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਜਨਮ ਸੁਨਾਮ ਵਿੱਚ 26 ਦਸੰਬਰ 1899 ਈਸਵੀ ਨੂੰ ਮਾਤਾ ਨਰੈਣ ਕੌਰ ਅਤੇ ਪਿਤਾ ਸਰਦਾਰ ਤਹਿਲ ਸਿੰਘ ਜੰਮੂ ਜੀ ਦੇ ਘਰੇ ਹੋਇਆ, ਜਿੱਥੇ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਵੀ ਸੀ, ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਸੱਧੂ ਸੀ। ਪਰ ਹੌਲੀ-ਹੌਲੀ ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿਛੜ ਗਿਆ। ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਾਂ ਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਸ 3 ਸਾਲ ਦੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਵਿਛੜ ਗਈ ਤੇ ਬਸ 4 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ। ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਮੁਕਤਾ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਫਿਰ ਅਨਾਥ ਆਸ਼ਰਮ ਜਾਣਾ ਪਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਭਰਾ ਦਾ ਨਾਮ ਮੁਕਤਾ ਸਿੰਘ। 7-8 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ 1918 ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਮੁੜਨਾ ਪਿਆ। तो शहीद ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਅਫਸੋਸ ਬਹੁਤ ਹੋਇਆ ਹੋਣਾ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੋਚ ਸਕਦਾ ਸੀ ਕਿ ਬਸ 5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਵਿਸਾਖੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਸੀ। ਵਿਸਾਖੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਐਤਵਾਰ ਅਪ੍ਰੈਲ 13, 1919 ਨੂੰ ਜਲਿਆਂਵਾਲਾ ਬਾਗ ਵਿੱਚ ਕਲੋਨੀਅਲ ਰੈਜੀਨਲਡ ਡਾਇਰ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੈਫਟੀਨੈਂਟ ਗਵਰਨਰ ਮਾਈਕਲ ਅਡਵਾਇਰ ਨੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਤੇ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ। ਜਲਿਆਂਵਾਲਾ ਬਾਗ ਬਣਾਇਆ ਵੀ ਐਵੇਂ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਨਿਕਲਣਾ ਕੋਈ ਨਿੱਕੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ। 5-6 ਹਜ਼ਾਰ ਲੋਕੀ ਆਏ ਸੀ ਉਸ ਦਿਨ, ਅੱਧੇ ਵਿਸਾਖੀ ਮਨਾਉਣ ਤੇ ਅੱਧੇ ਰਾਮ ਨਾਲ ਵਿਰੋਧਾ ਕਰ। ਉਹ ਦਿਨ ਰੈਜੀਨਲਡ ਡਾਇਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਲੋਕੀ ਮਾਰੇ, ਨਿੱਕੇ ਤੋਂ ਨਿੱਕਾ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ। ਉਸੇ ਭੀੜਾਂ ਵਿੱਚ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਕੁਝ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਦਲਾ ਲਊਗਾ। ਉਹ ਹੌਲੀ-ਹੌਲੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਰਾਜ ਤੇ ਵਿਰੋਧ ਹੋਣ ਲੱਗੇ ਤੇ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਏ। ਥੋੜੇ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਗਦਰ ਪਾਰਟੀ, ਜਿਹੜੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਰਾਜ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਸੀ, ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦਾ। ਗਦਰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਤੇ ਗਦਰ ਦੀ ਗੰਜ ਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਵੀ ਬਣਾਏ। ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਮਰੀਕਾ ਵੀ ਆਏ ਸੀ ਗਦਰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹੋਰ ਕੋਲੇ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ, ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਹੌਲੀ-ਹੌਲੀ ਮਾਈਕਲ ਅਡਵਾਇਰ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੇ ਪਲਾਨ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਉਹ 2-3 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਗਦਰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਦੇ ਫੜੇ ਗਏ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲੀ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੇ ਅੱਖ ਰੱਖੀ ਗਈ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਲੇ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਕਿਵੇਂ 1934 ਵਿੱਚ ਇੰਗਲੈਂਡ ਪਹੁੰਚ ਗਏ। ਸ਼ਹੀਦ ਏ-ਆਜ਼ਮ ਸਰਦਾਰ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ 21 ਸਾਲ ਬਦਲਾ ਲੈਣ ਦੀ ਉਡੀਕ ਕੀਤੀ ਤੇ 13 ਮਾਰਚ 1940 ਸ਼ਾਮ ਦੇ 4:30 ਵਜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਜੀ ਨੇ ਕੈਪਸਨ ਹਾਲ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਤੇ ਜਦੋਂ ਮਾਈਕਲ ਅਡਵਾਇਰ ਬੋਲਣ ਲੱਗੇ, ਆਪਦੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚੋਂ ਰਿਵਾਲਵਰ ਕੱਢ ਕੇ 5-6 ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ। ਉਹ ਉੱਥੇ ਮਰ ਗਏ। ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾ ਭੱਜਣ ਦੀ ਕੋਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਨਾ ਕਿਤੇ ਹਿੱਲਣ। ਉੱਥੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਖੜ ਕੇ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਵੇਟ ਕੀਤੀ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਬ੍ਰਿਕਸਟਨ ਜੇਲ੍ਹ ਚਲੇ ਗਏ। ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਦਾ ਨਾਮ ਰਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਸਿੰਘ ਆਜ਼ਾਦ ਰੱਖ ਲਿਆ। ਰਾਮ ਹਿੰਦੂਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਸਿੰਘ ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਆਜ਼ਾਦ ਆਜ਼ਾਦੀ। 1940 ਵਿੱਚ
ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋ ਗਏ। ਪਰ ਉਹ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਇੰਨਾ ਹੀ ਕਹਿ ਗਏ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡਾ ਭਾਰਤ, ਸਾਡਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ, ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਸਹਿ ਲਿਆ ਤੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਵੀ ਕਰ ਲਿਆ, ਪਰ ਹੁਣ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਥ ਨਾ ਰਹੂਗਾ, ਨਾ ਹੋਊਗਾ ਤੇ ਨਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਸਰਦਾਰ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਇਨਕਲਾਬ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਬੋਲ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦੇ ਦਿੱਤੀ, ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ, ਆਪਣੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਲਈ, ਤੇ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹੋਣਗੇ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। हाँ जी, सो अगला जो कंटेस्टेंट है आर्यन सिंगर। सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ। मेरा नाम है आर्यन सिंह गिल। मैं 7वीं जमात ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹਾਂ। ਸੂਰਮੇ ਮਰਦੇ ਨਹੀਂ ਬਲਿਆ, ਜਹਾਨ ਤੇ ਅਮਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਇੱਕ ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ ਨੌਜਵਾਨ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਹੱਤਿਆਕਾਂਡ ਦਾ ਬਦਲਾ ਲੈਣ ਲਈ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਜਨਮ 26 ਦਸੰਬਰ 1899 ਨੂੰ ਪਿੰਡ ਸਨਾਮ ਵਿਖੇ ਹੋਇਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਤੋਂ 2 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਹੀ ਮਾਤਾ ਨਰੈਣ ਕੌਰ ਜੀ ਚਲਾਣਾ ਕਰ ਗਏ। 1907 ਵਿੱਚ ਪਿਤਾ ਟੈਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵੀ ਚਲਾਣਾ ਕਰ ਗਏ। ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਯਤੀਮਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਗਏ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 10ਵੀਂ ਪਾਸ ਕੀਤੀ। 1918 ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਤੀਮਖਾਨਾ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। 21 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਕੇ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਗਏ। ਉਦਮ ਸਿੰਘ 19 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਇਕੱਲੇ ਰਹਿ ਗਏ ਸੀ। 13 ਅਪ੍ਰੈਲ 1919 ਨੂੰ ਜਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਵਿੱਚ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜਨਰਲ ਡਾਇਰ ਨੇ ਗੋਲੀ ਚਲਾਉਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਮਾਰੇ ਗਏ ਤੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ। ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਕਰਫਿਊ ਲੱਗਿਆ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਜ਼ਖਮੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਇਲਾਜ ਨਾ ਹੋ ਸਕਿਆ। ਇਸ ਘਟਨਾ ਨੇ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਜੋਤ ਜਗਾ ਦਿੱਤਾ। 1924 ਨੂੰ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਅਮਰੀਕਾ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਤੇ ਗਦਰ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਏ। 1934 ਨੂੰ ਫਿਰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਜਰਮਨ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਇੰਗਲੈਂਡ ਪਹੁੰਚ ਗਏ। ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮਿਸ਼ਨ ਯਾਦ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 6 ਸਾਲ ਲੱਗ ਗਏ। 13 ਮਾਰਚ 1940 ਨੂੰ ਜਨਰਲ ਡਾਇਰ ਨੇ ਈਸਟ ਇੰਡੀਆ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਤੇ ਸੈਂਟਰਲ ਏਸ਼ੀਅਨ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੀ ਸਾਂਝੀ ਮੀਟਿੰਗ ਰੱਖੀ ਸੀ। ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਕੱਟ ਕਰਕੇ ਵਿੱਚ ਰਿਵਾਲਵਰ ਰੱਖ ਕੇ ਕਾਕਸਨ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋ ਗਏ। ਜਦੋਂ ਡਾਇਰ ਭਾਸ਼ਣ ਦੇ ਕੇ ਹਟੇ ਤਾਂ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਨੇ 2 ਫਾਇਰ ਕੀਤੇ ਤੇ ਡਾਇਰ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦੀ ਨੀਂਦ ਸੁਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਸ ਵਕਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ। 31 ਜੁਲਾਈ 1940 ਨੂੰ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਫਾਂਸੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਨਾਲ ਭਾਰਤ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇਨਕਲਾਬੀ ਯੋਧਾ ਅਸਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ, ਸ਼ਹੀਦੀ ਦੀਆਂ ਗਾਮੀਆਂ, ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸਨਾਮਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਟ-ਕੋਟ ਪ੍ਰਣਾਮ ਸਾਡਾ, ਕੋਟ-ਕੋਟ ਪ੍ਰਣਾਮ ਸਾਡਾ। ਸ਼ਹੀਦ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। हाँ जी, हुण अगला कंटेस्टेंट एम्बर कौर पाया वाह। सत श्री अकाल, मेरा नाम अंबर कौर बाठ है। मैं 7वीं ग्रेड में पढ़ती हाँ। अज मैं शहीद उधम सिंह जी के जीवन बारे कुछ गल्लां सांझियां करांगी। सोना डवैर दीयां गल्लां सूरमे नूं कहंदे गुस्सा आ गया। शेर वांगू गरजिया बब्बर शेर सी ते गोलियां ने छा गया। लंदन दे विच हाहाकार मच गई। वो कित्थों ये शेर आ गया? उन्हें दिता डायर, उन्हें मार गोलियां, कच मिट्टी दा ला गया। उधम सिंह का जन्म December 26, 1899 ਨੂੰ ਸਨਾਮ ਪਟਿਆਲਾ ਵਿਖੇ ਹੋਇਆ
ਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਟਹਿਲ ਸਿੰਘ ਉਸ ਸਮੇਂ ਰੇਲਵੇ ਵਿੱਚ ਚੌਕੀਦਾਰ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ 7 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਅਨਾਥ ਹੋ ਗਏ ਸੀ। ਉਹ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਮੁਕਤਾ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਖਾਲਸਾ ਅਨਾਥ ਆਸ਼ਰਮ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਪਿਆ। ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਧਾਰਨ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਨੇ 10ਵੀਂ ਪਾਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਨਾਥ ਆਸ਼ਰਮ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਜਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦੇ ਸਾਕੇ ਸਮੇਂ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਸਨ ਜਦੋਂ ਜਨਰਲ ਡਾਇਰ ਨੇ ਬੇਕਸੂਰ ਲੋਕਾਂ ਉੱਪਰ ਗੋਲੀ ਚਲਾ ਦਿੱਤੀ। ਇਹ ਸਾਕੇ ਨੂੰ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬਹੁਤ ਗੁੱਸੇ ਅਤੇ ਦੁੱਖ ਨਾਲ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਇਸ ਸਾਕੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਭਾਰਤ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਚੱਲਣ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਭਾਰਤ ਛੱਡ ਕੇ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਆਫ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ 1920 ਵਿੱਚ ਫੌਜੀ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਉਪਰੰਤ ਭਾਰਤ ਮੁੜ ਆਉਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਰਿਵਾਲਵਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 4 ਸਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਹੋਈ। ਆਪਣੀ ਸਜ਼ਾ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਪੇਂਟਰ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਖੋਲ੍ਹ ਲਈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਰਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਸਿੰਘ ਅਜ਼ਾਮ ਕਰ ਲਿਆ। ਉਹ ਇਸ ਨਾਮ ਨਾਲ ਹੀ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਇੰਗਲੈਂਡ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਗੁਰੂ ਮੰਨ ਲਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਹਰ ਸਮੇਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖਦੇ ਸੀ। ਉਦਮ ਸਿੰਘ 1935 ਤੱਕ ਇੰਗਲੈਂਡ ਆ ਗਏ। ਉਹ ਇੱਕ ਸਮੇਂ ਦੀ ਭਾਲ ਵਿੱਚ ਸੀ ਜਦੋਂ ਉਹ ਜਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦਾ ਬਦਲਾ ਲੈ ਸਕੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਮਾਰਚ 13, 1940 ਨੂੰ ਖਤਮ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 4:30 ਵਜੇ ਕੈਕਸਟਨ ਹਾਲ ਲੰਡਨ ਵਿੱਚ ਸਰ ਮਾਈਕਲ ਡਾਇਰ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਭੱਜਣ ਦੀ ਕੋਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਨਿਭਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੂਨ 4, 1940 ਨੂੰ ਮੌਤ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾਈ ਗਈ ਅਤੇ ਜੁਲਾਈ 31, 1940 ਨੂੰ ਪੈਂਟਨਵਿਲ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨ ਲੰਡਨ ਵਿਖੇ ਫਾਂਸੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ-ਏ-ਆਜ਼ਮ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਨੂੰ ਅੱਜ ਵੀ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਮਹਾਨਤਾ ਨਾਲ ਯਾਦ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਧੰਨਵਾਦ। ਸ਼ਹੀਦ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਜਿੰਦਾਬਾਦ। ਹਾਂਜੀ, ਹੁਣ ਇਸ ਗਰੁੱਪ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲਾਸਟ ਕੰਟੈਸਟੈਂਟ ਕਿਰਤ ਸੰਘਾ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਿਖਾਇਆ ਜਾਂ ਨਾਂ ਲਿਖਾਇਆ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨਹੀਂ ਲਵਾਈ, ਸੋ ਉਹ ਇੱਧਰ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾਂ ਕਨਫਰਮ ਕਰ ਲੈਣ। ਤੇ ਹੁਣ ਕਿਰਤ ਸੰਘਾ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਚੁੱਪ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ। ਕਿਰਤ ਸੰਘਾ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। My name is Kirat Sangha, and this is my speech on Bhagat Singh. Bhagat Singh is perhaps one of the most important and influential figures to be a part of the road to India's independence. He was born on September 28th of 1907. His father and uncle were also well-known freedom fighters at the time, who opposed the British rule and which also influenced Bhagat Singh's way of thinking from an early age. This inspiration fueled his desire to fight for his country and achieve freedom from the British. At the age of 13, he joined college to study the European revolutionary movements. Later on, he joined different associations and spoke with many other popular revolutionaries. He got involved in many revolutionary activities and became a target for the British police. Because of this, he got arrested on May 1927. In a couple of months, he got released from jail and started writing revolutionary articles for newspapers. In 1928, the British government held a Simon Commission to discuss autonomy for Indians. Because this commission did not include any Indian representatives, it was boycotted by political organizations. There was a protest and a march towards police stations. The police beat many protesters brutally and many were hospitalized.
This enraged Bhagat Singh. Bhagat Singh killed a British officer as revenge for the death of his associate, and later on they bombed the Central Legislative Assembly. He was once again arrested and he confessed his involvement. During the trial for his actions, he and his associates were executed. There is no doubt that Bhagat Singh was courageous and brave. If one word was to describe him, it would be revolutionary. He started a national awakening that did not and could not end with his death. In fact, in the leaflet he threw in the Central Assembly, he stated, "It is easy to kill individuals, but you cannot kill the ideas." Great empires crumbled while the ideas survived. He had the resolve and enduring passion for what he believed. The common person like you and me can take inspiration from him. Anytime you feel that your youth or inexperience is an obstacle to doing big or even small things, remember Bhagat Singh. Anytime you feel that one being cannot change the course of a policy or a way of thinking, remember Bhagat Singh. Anytime you feel weak or find yourself backing down, remember Bhagat Singh. Remember, there is a piece of Bhagat Singh in all of us. We just have to find his strength and embrace the character traits that he possessed. Thank you. हाँ जी, ये सी मिडल स्कूल के बच्चे जिन्होंने ਜਿਹੜੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਆਜ਼ਾਦੀ ਘੁਲਾਟੀਏ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੀ ਸਪੀਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਆ। ਸੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਤਾੜੀਆਂ। ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਬੱਚੇ ਬੋਲ ਕੇ ਗਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਜੱਜਸ ਦੀ ਜੱਜਮੈਂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਸਟ ਸੈਕੰਡ ਥਰਡ ਨੂੰ ਇਨਾਮ ਵੀ ਦੇਣੇ ਆ ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਸੋ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਅਜੇ ਜਾਣਾ ਨੇ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਿ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਆ ਕੇ ਲਾਈਨ ਬਣਾ ਲਓ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਤੇ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮੈਂ ਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਪਲੀਨ ਢਿੱਲੋਂ, ਰਵਨੀਤ ਕੌਰ, ਈਸ਼ਾਨ ਮੋਹਾਰ, ਮਨਟੇਕਵੀਰ ਸਿੱਧੂ, ਰਾਜਵੀਰ ਧਾਲੀਵਾਲ, ਅਵਲੀਨ ਧਾਲੀਵਾਲ, ਗੈਵਨ ਵਿਰਕ ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਸੰਘਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਮ ਮਿਸਿੰਗ ਹੋਵੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਆ ਕੇ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਆ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੌਪਿਕ ਆ ਅਗੇਨ ਸਕੂਲ ਕਿਡਸ ਕਾਜ਼ਸ ਇਫੈਕਟਸ ਐਂਡ ਸੋਲੂਸ਼ਨ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਗਨ ਵਾਇਲੈਂਸ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਆ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ, ਉਹਦੇ ਕੀ ਇਲਾਜ ਆ, ਕੀ ਕਾਰਨ ਆ, ਕੀ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਤੇ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਭਾਸ਼ਣ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਗੇ। ਸੋ ਹੁਣ ਜੇ ਬੱਚੇ ਤਿਆਰ ਆ ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹੈ ਜਪਲੀਨ ਢਿੱਲੋਂ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਿ ਆ ਕੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਸੋਹਣੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਾਓ ਤਾਂ ਕਿ ਜੱਜਸ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਸਪੀਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। ਸੋ ਜਪਲੀਨ ਢਿੱਲੋਂ। हाँ जी, जे जपलीन ढिल्लों नहीं तो उस तो पहले जेडे भी बच्चे आ वो आ जाओ, आ जाओ। हाँ जी, सो रवनीत कौर अपनी जेडी स्पीच पेश करेगी। रवनीत। सत श्री अकाल सारिਆਂ ਨੂੰ। मेरा नाम रवनीत कौर है। तो अज मैं गल करूँगी स्कूल गन वायलेंस बारे। स्कूल गन वायलेंस बहुत डरावनी और बड़ी समस्या अज के जमाने में है। असी बहुत हादसे देखे हैं। मई 24 ਨੂੰ ਉਵਾਲਦੀ ਟੈਕਸਸ ਵਿੱਚ ਸਕੂਲ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਸਕੂਲ ਦਾ ਨਾਮ ਰੌਕ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਆ। ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਕਰਕੇ 19 ਬੱਚੇ और 2 ਮਾਸਟਰ ਮਾਰੇ ਗਏ। ਮਾਰਨ ਵਾਲਾ 18 ਸਾਲ ਦਾ ਸੈਲਵਾਡੋਰ ਰਮੋਸ ਸੀ। ਸਕੂਲ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਨੀ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਗੋਲੀ ਮਾਰੀ। ਸਕੂਲ ਦਾ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਥਾਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਨ ਜਿੱਥੇ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਡਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਸਕੂਲੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਹੁਤ ਕਾਰਨ ਹੈ ਗਨ ਵਾਇਲੈਂਸ ਦੇ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ,
ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਗਨ ਸੌਖੀ ਗਨ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। 18 ਸਾਲ ਦਾ ਨਿਆਣਾ ਖਰੀਦ ਸਕਦਾ ਹੈ ਔਰ 21 ਸਾਲ ਦਾ ਗਨ ਪਾਊਡਰ ਲੈ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਆਹ ਉਮਰ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਹੈ। ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ 25 ਸਾਲ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨੂੰ ਰੈਂਟਲ ਗੱਡੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦੀ, ਪਰ ਉਹ ਗਨ ਲੈ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ, ਜਿਹੜਾ ਗਨ ਚਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦਾ ਘਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਨਹੀਂ ਠੀਕ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਕਰਦੇ। ਤੀਜੀ ਗੱਲ, ਦਿਮਾਗੀ ਹਾਲ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਦਾ। ਚੌਥੀ ਗੱਲ, ਗੋਲੀ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਬਦਲਾ ਲੈਣ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਕਹਿਤਾ ਜਾਂ ਉਹਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਇਆ ਗਿਆ। ਪੰਜਵੀਂ ਗੱਲ, ਜੋ ਅਗਲਾ ਦੇਖਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਗੇਮ ਜਾਂ ਵੀਡੀਓਆਂ ਬਹੁਤ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗਨ ਵਰਤ ਕੇ ਦੂਏ ਨੂੰ ਮਾਰਦੇ ਹਨ। ਸਕੂਲ ਗਨ ਵਾਇਲੈਂਸ ਦੀ ਅਸਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਨਿਆਣੇ ਇਸ ਹਾਦਸੇ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੇਤਾ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ, ਸਦਮਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਚਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਨਿਆਣੇ ਇਸ ਹਾਦਸੇ ਤੋਂ ਵਿਚਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੀ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਵੀ ਹੈ। ਲੀਗਲ ਏਜ ਗਨ ਖਰੀਦਣ ਦੀ ਵੱਡੀ ਕਰੋ। 18 ਸਾਲ ਦਾ ਨਹੀਂ ਗਨ ਖਰੀਦ ਸਕਦਾ। ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰੋ ਔਰ ਦਿਮਾਗੀ ਹਾਲਤ ਠੀਕ ਰੱਖੋ। ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਿਆਣੇ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਔਰ ਮੌਜੂਦ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਅਖੀਰਲੀ ਬਾਤ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਸਕੂਲ ਗਨ ਵਾਇਲੈਂਸ ਰੋਕਣ ਨੂੰ। ਮਾਂ ਪਿਓ ਆਪਣੇ ਨਿਆਣੇ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਭੇਜਦੇ ਹਨ, ਨਾ ਕਿ ਮਾਰਨ ਨੂੰ। ਗਨ ਵਾਇਲੈਂਸ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਵੀ ਮਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਨਿਆਣੇ, ਆਪਣੇ ਭੈਣਾਂ, ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਵੀ। ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਆ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਉਣ ਨੂੰ। ਧੰਨਵਾਦ। Testing. Vaiguru Ji Ka Khalsa, Vaiguru Ji Ki Fateh. My name is Ishan Luhar, and my topic is gun violence against school kids. Lately, there have been many school shootings around the United States. It is sad to see that a country that supports justice and freedom has become into a society that fears sending their own children to go to school. Let's discuss in more detail the events that caused this change. Recently, on May 24th, an 18-year-old gunman holding an assault rifle started a shooting at an elementary school in Uvalde, Texas. The 18-year-old was a high school dropout, lived with his grandparents, and sent various messages on Facebook such as, "I'm going to shoot my grandma," and "I'm going to shoot an elementary school." The 18-year-old killed 19 children and 2 teachers. Also, more than a dozen students were wounded. This was the deadliest school shooting since the shooting at Sandy Hook Elementary School in Connecticut in the year 2012. It is found that at the shooting in Texas, the authorities could have dealt with the shooter earlier if not for poor decision making and knowing who was the functioning commander for the issue. Officers arrived at the school in the hallways 3 minutes after the shooting began. However, it took them about an hour and 30 minutes to breach the door and take down the gunman. Another event that caused this change was the school shooting at Marjorie Stoneman Douglas High School in Florida. On February 14, 2018, Nicola Cruz killed 17 people and 17 others killed 17 people and wounded 17 others at the high school. Cruz arrived wearing a shirt with the school logo and had a duffel bag with an assault rifle in it, along with a backpack full of magazines. And an on-campus monitor noticed a former high school student entering the school. Cruz was an expelled student for disciplinary reasons. The campus monitor didn't think Cruz was armed but did not approach him. Instead, he tried to report it. However, Cruz noticed the campus monitor was following him and he ran into a building with his rifle. The attack lasted less than 4 minutes when Cruz ditched the rifle and left the school, attempting to blend in with the crowd. Cruz successfully escaped the school, but then was soon caught by police. In 2016,
Cruz posted on Instagram he was going to shoot up the school. Also, Cruz had reports of hurting himself, including suicide. From these two examples, some causes of school shootings include lack of family support for both shooters. The shooter in Florida was developmentally delayed. He may have been bullied. And from Uvalde, Texas, we can see that the police and the school were not prepared. There are threatening messages from the shooters on social media and no one reported them. Both shooters had access to assault rifles. Events such as these impact society by leaving families devastated about losing their children and causing them to live their lives without them. They can impact a person's mental health negatively and might even cause depression, or worse, suicidal thoughts. They can cause families to fear sending their children to go to school. School is supposed to be a positive place where children can go and learn. These events also impact the families of the person who caused the attack. Imagine the guilt that they have to carry. News and social media will put the family in a negative light. To prevent these types of incidents, there are several solutions we could adopt into our lives. One is that all police officers and schools should have better training on how to deal with school shootings. Schools should secure their facilities from outsiders. Another solution is to ban assault rifles in the United States. Some may say we need assault rifles to protect ourselves. However, I would ask, when was the last time we had a need for an assault rifle? A third solution is to have bots on social media platforms that check for threatening messages and have these reported quickly to local police agencies. I've seen various instances where TikTok has banned videos instantly for copyright infringements, so this idea is realistic. Furthermore, if you hear or see a threatening message anywhere, let an adult know. Speaking from my personal experience, last year, a student from my school warned an adult of a message he saw online threatening our school. Then, the school was able to respond with police officers on campus over the next couple of days protecting the students. Luckily, nothing bad happened. Last but not least, it is important to know your child and have community support. It is important to spend time with them and see what they're up to. Don't just leave your kids alone in their room all day. Enroll kids in activities so they have something to do and so that they can make friendships. Don't just yell at your kids, but listen to them, support them, and care for them. No matter how busy you are, find time to spend with them. When you spend time with the child and listen to them, you will develop a better relationship with them and they'll be more open to share their feelings with you. As a community, we need to come together and create programs to help kids build their character. Additionally, these programs will help create an environment where kids have the support of a family. For example, in Fresno, we have the GHG Academy, where kids are able to become physically fit, build teamworking skills, build lifelong friendships, and have a sense of family. They always encourage kids to say no to drugs. Also, the Indo-American Heritage Forum educates kids about our history and freedom fighters, which helps kids get a better understanding and build a better character. When kids are involved in these types of programs, they feel a connection with the community and have a better sense of purpose in their life. If we want the world to change into a more positive and safer space for our schools, then we need to start taking action. Spread information to others. Let others be aware of the issue. Help each other come up with solutions. Each and every one of us in this room has the ability and the opportunity to help make a difference. It all starts off with one person taking the big step, and that person could be you. And what better time is there than now? I just want to say thank you to the Indo-American Heritage Forum for giving us the opportunity to participate in this competition. Very good to cross out. ਯਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਸਪੀਚਸ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀਆਂ ਆ ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਚੁੱਪ ਦਾ ਦਾਨ ਬਖਸ਼ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣਨੇ ਆ ਸੋ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਆ ਮਨਟੇਕਵੀਰ ਸਿੱਧੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ My name is Mantikveer Sidhu and today I'll be talking about gun violence against school kids. Did you know guns kill more U.S. kids than cancer? Gun violence against school kids is a big problem in middle school and high school.
Some topics I'm going to be talking about are what are the causes of gun violence, some solutions, and how it affects families. Gun violence against school kids has been rising in the United States at a high rate. One thing that causes gun violence against school kids is people trying to get themselves their attention. Other causes are that they got bullied and they want to get back at the people who hurt them. Also, gun violence occurs if they have mental issues or mental illnesses. Another cause is they do not value their life. One last reason is violence is a way of life in their family. These are some causes of gun violence against school kids. An effect that gun violence has is on the parents. Parents are scared to send their kids to school because they're worried they're not safe there. Imagine how the parent feels when their kids are in danger. School shootings will leave kids in fear to go back to school because of what they've seen. A Washington Post article supports that since the Columbine Massacre in 1999, 2 teenagers killed a dozen students and 1 teacher. At least 185 children, educators, and others have been killed by gun violence at American schools. One effect it has on families is on their mental health. Having an unhealthy mental health can lead to anxiety, depression, and suicidal thoughts. As you can see, unhealthy mental health has a negative effect. As you can see, gun violence negatively affects families and parents. A solution to prevent school shootings is if a student hears another student talking about someone shooting someone at school, they should tell a trusted adult. According to Alfred University, if a student heard a student talking about shooting someone at school, only about half of the students will tell an adult. Another way to stop gun violence is stop giving guns to teachers. This is because now the teacher has a weapon, which can lead to disaster. Another way is making school buildings safer, so if there were to be a school shooting, the kids are safer. For example, the Robb Elementary School shooter entered the building through a door that reportedly malfunctioned. Also, making more gun restrictions on some guns will reduce gun violence. These are some solutions to reduce gun violence. All in all, gun violence is a big problem in the United States, especially in high school and middle school. Over the years, gun violence has been rising in the United States. This affects families because now parents are scared to send their kids at school. One effect it has is on our mental health. Imagine how the parent feels when their kids are in danger. Also, another cause is they got bullied and they want to get back at them. And some solutions are to stop giving guns to teachers, as well as making school buildings safer and make more restrictions. Let's get together and end gun violence. Waheguru Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਰਾਜਵੀਰ ਸਿੰਘ ਧਾਰੀਵਾਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਗਨ ਵਾਇਲੈਂਸ ਇਨ ਸਕੂਲਸ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਹਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਗਨ ਵਾਇਲੈਂਸ ਦੇ ਕਾਰਨ ਦੱਸਾਂਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਬੱਚਿਆਂ, ਮਾਪਿਆਂ ਤੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਪੈਂਦੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖਾਂਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੱਲਦੀਆਂ ਹਨ ਤੇ ਲੋਕ ਸੋਚਦੇ ਹਨ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਸੇਫ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਫਿਊਚਰ ਕੀ ਸੇਫ ਹੋਵੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਕੂਲ ਸ਼ੂਟਿੰਗਸ ਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਅਸਰ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਹਨ। ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਡਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਜਵਾਕਾਂ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਸਟੈਨਫੋਰਡ ਦੀ ਇੱਕ ਸਟੱਡੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਛੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ, ਉਹ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੱਚੇ 3.7% ਘੱਟ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਅਤੇ 9.5% ਘੱਟ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁਝ ਬਣਨ ਦੇ ਸੁਪਨੇ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਿਊਚਰ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗਨਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗਨਸ ਦੇ ਕੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹਨ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਿੰਨੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਖਰਾਬ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਹਨ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰਨ ਦੀ ਬਹੁਤ ਲੋੜ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਗਨਸ ਰੱਖਣ ਦੇ ਸਿਰਫ ਨੁਕਸਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਫਾਇਦੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗਨ ਸੇਫਟੀ ਲਈ ਵਰਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲਈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਬਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿ ਸਕੂਲਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਦਲਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ
ਹੁੰਦੀ ਬੁਲੀਇੰਗ ਬਾਰੇ ਸਖਤਾਈ ਕਰਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੁਲੀਇੰਗ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਦਾ। ਤੇ ਜੋ ਬੱਚਾ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕੁਝ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤੇ ਦੂਜੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਬਾਕੀ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਗਨਸ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੇਫ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਨਾ ਪਹੁੰਚ ਸਕਣ। ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹ ਗਨ ਲਾਇਸੈਂਸ ਇਸ਼ੂ ਕਰਦੇ ਹਨ ਉਸ ਸਮੇਂ ਨਾ ਹੀ ਸਿਰਫ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਰੈਕਡ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਬਲਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਰੈਕਡ ਤੇ ਸਕੂਲ ਰੈਕਡ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕੀਤੇ ਜਾਣ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੈਮਿਲੀ ਰੈਕਡਸ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕੀਤੇ ਜਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹਨ। ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਗਨਸ ਨੂੰ ਬੈਨ ਕਰਨ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਗਨਸ ਨੂੰ ਬੈਨ ਕਰਨ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰੀਏ। ਬਾਕੀ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਕੁਝ ਗਲਤ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਲੀਗਲ ਵੈਪਨਸ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Vaiguru Ji Ka Khalsa, Vaiguru Ji Ki Fateh. My name is Alvin Dhaliwal and I will be talking about gun violence against school kids. I'll be talking about the causes, effects, and a solution to this problem. There can be various causes to why a child would do such things. Bullying is a very big contributing factor to kids using gun violence in schools. A kid can be bullied for a lot of reasons. It can be their clothes, looks, or how much money they have. When someone is bullied or doesn't have any friends or isn't accepted by their classmates, they may express their anger by using gun violence. Kids may be influenced by their parents' actions. Kids with parents that are divorced or that fight and argue a lot in the house, or a child who is abused may also influence that to take anger out by going out and buying a gun and using it in a school. Kids who don't have trusted adults around them or someone who could teach them the rights and wrongs and may not clearly see the consequences of their actions. There are a lot of effects these school shootings have on kids and parents, and also a lot of the population of this country. Kids who have lost their friends or parents who have lost their children in a school shooting may be left traumatized and can also form a mental illness because of it. It can be very hard for a child that young to be in a school shooting, seeing their friends, classmates, or even their teachers dying in front of their eyes. It's not only the people who have lost someone close to them that are suffering. A lot of the population of this country is also scared to send their kids to school because they're scared there might be a shooting at the school their child goes to. Sending your kids to school shouldn't be something that you're afraid of, but in today's society, it is becoming a normal thing. But there are things and precautions our society and government can take or do to lessen these shootings. I believe that when someone is buying a weapon, they should have a better background check instead of just checking their criminal record. I think they should check if they had a bad mental health. They should also check any records of theirs in school if they had a bad temper or if they were bullied. But taking precautions when selling illegal weapons isn't enough. People can still buy weapons illegally, and the government should try and stop the selling of these illegal weapons as much as they can. School shootings have begun to happen almost daily, which shouldn't be normal, and we should speak out and change that together. Vaiguru Ji Ka Khalsa, Vaiguru Ji Ki Fateh. Vaiguru Ji Ka Khalsa, Vaiguru Ji Ki Fateh. My name is John Burke and I will talk about gun violence. Gun violence is a growing problem in society today. Every day as Americans, we face a 1 in 10 million chance of being killed in a mass act of gun violence. In the past decade alone, almost 1 million Americans have been affected by some sort of gun violence, and 45% of those affected are children. Many causes of gun violence are lenient gun control laws, mental health issues, but the root cause of gun violence comes down to racism and mental health issues. For example, in 2020, the worst recorded year for school gun violence,
the murder rate for people of color is 26.6 deaths for every 100,000 citizens, almost a 40% increase from 2019. In 2020, there were approximately 19,000 student gun violent deaths, and people of color accounted for 62% of these. Many effects of gun violence are economical, and it's estimated that gun violence costs the American economy $230 billion every year, not considering the $630 million paid privately for medical costs. According to the Child Welfare League of America, over 5% of America's youth has witnessed an act of gun violence. Because so many of the root causes of gun violence go hand in hand with systematic and institutionalized racism, gun violence has had a disproportionate effect on the Black and minority color community. A 2017 report showed that neighborhoods with higher rates of gun violence are often associated with lower employment rates and home ownership rates. Students who are affected by mass shootings also face stress, depression, anxiety, and PTSD, which often affect one for life. A 2018 study concluded that a majority of American scholars fear a school shooting could occur at their school, and students of color express more concern than their white peers. The solution to gun violence is reasonable gun laws and to establish a culture of safety. This can be done by sensible but strict gun laws, and in light of the recent Texas elementary school shooting, reduced access to lethal firearms. This is because the Texas school shooter who fatally shot 21 people was 18 years old, just like the Buffalo shooter who shot and killed 10 people. Both shooters are 18 years of age and were legally allowed to purchase fully automatic rifles. In America, an 18-year-old is allowed to buy an assault rifle capable of mass shooting up to 21 years old to buy a handgun. This is the country we live in, and I believe that until we make a stand against gun violence, many other innocent lives will be lost. Thank you. Sat Sri Akal. My name is Sahib Sangha and my topic is gun violence in schools. Your friend gets in trouble cheating at school and says numerous times that his own life doesn't matter to him or his family. What do? You can choose to simply ignore these warning signs or take steps to ensure the safety of you and your friend. This issue points towards a very scary outcome, which is gun violence. In recent times, gun violence in schools has skyrocketed and is now the leading cause of death for kids under the age of 19. In nearly every case of gun violence in schools, warning signs were shown, but not taken seriously. The first step to eradicating violence should be acknowledging the early signs. Gun violence can stem from many things, such as school issues, personal life issues, and many other things. Abusive parents are a common catalyst, as they may cause unnecessary stress upon students regarding grades and behavior. Parents place priority on school and grades, and kids often do not know how to deal with the stress. A large chunk of school shootings also occur because of hatred towards specific people. It could be because of a breakup or frequent bullying. Almost all school shooters posted on social media that they would bring a gun to school. Most of these posts are dismissed because people are not aware of how to read warning signs, and school staff may not have the proper training to recognize the signs. If you ever see signs that someone may be in distress, reach out to an adult that may be able to help. Almost all guns are taken from a family member. Over half of parents wrongly believe that their children have no idea of there being armed guns in the house. Just by having a conversation between children and parents about weapons and safety, shootings in school will automatically decrease. In an age where every kid plays games like Fortnite, they already know what guns are, and the logical next step would be to learn how to properly treat them. By hiding the guns and making them seem off limits, they only become more attractive to kids. Parents should bring awareness to guns rather than distance to ensure the safety of the next generation. Gun violence also has numerous negative effects that come along with it. The most obvious is death. There's no need to even say why this is bad, as it breaks apart families and hearts. However, there is also a more subtle effect of gun violence. This is fear. Schools should be a safe place for everyone to learn. With the recent
With the recent rise of gun violence, children are scared to come to school and have trouble learning as their focus is elsewhere. Studies show that because of gun violence, high schools have a declining graduation rate and an increasing absence rate. These are big problems that can be dealt with the proper initiative. The best way to prevent gun violence is to bring awareness and speak up. Over 78% of school shooters have a friend who knows what is going to happen. If you are ever the friend, you need to speak up. Tell your teacher or your parents and they will take the best course of action. As for parents, if you have a gun or have a relative with a gun, it is your responsibility to have a conversation with your kids about proper handling and safety. Do not alienate the guns from your kids. To tie this to the Sikh religion, Sikhs have had an arms-bearing tradition. The Gurus put the highest level of responsibility on the Sikhs to protect others and, if needed, to make the sacrifices needed for righteous values. In the words of Guru Gobind Singh Ji, shed not recklessly the blood of another with thy sword, lest the sword falls upon thy neck. What is happening in schools is not an act of defense, but complete senselessness. When we look at the world as a whole and see the concentration of school shootings in our country, it begs the question, why is an American student any different from the students in the rest of the world? The answer lies within the cause, effect, and solution to gun violence in schools. The cause is the inability to deal with daily stresses and grief. The effect is a deterioration of mental capacity, which compels one to take their own life and that of innocent strangers. The solution is regular, open, and honest communication. The solution does not require money, but requires time. Time is valuable in America, but it is also the one thing that is required of parents, of school personnel, youth groups, and priests. Time is needed in order to have the communication necessary to prevent senseless shootings in the future. Thank you for listening. ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਸਨ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗਨ ਵਾਇਲੈਂਸ ਦੇ ਟੌਪਿਕ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਆ। ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਵਿਸ਼ੇ ਬਾਰੇ ਖੋਜ ਕਰਕੇ ਪਾਣੀਆਂ ਦੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਗੁੜਤੀ, ਦੁੱਧ ਵਾਂਗਰਾ ਪਰਖਿਆ ਦਰਾੜ ਦਿੱਤੇ, ਖੂਨ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰ ਤਰੰਗੀ, ਵਾਂਗ ਦਾਣੀਆਂ ਅਕਿਤ ਕਣ ਰਾੜ ਦਿੱਤੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਖਰਾਬ ਕੀਤੀ, ਗਲਤ ਸਫਿਆਂ ਦੇ ਵਾਂਗਰਾ ਪਾੜ ਦਿੱਤੇ, ਆਂਚਲ ਹੈ ਕਹੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਅੱਤ ਚੱਕੀ, ਬਿਨਾਂ ਟਿਕਟ ਤੋਂ ਹੀ ਗੱਡੀ ਚਾੜ ਦਿੱਤੇ, ਬਿਨਾਂ ਟਿਕਟ ਤੋਂ ਹੀ ਗੱਡੀ ਚਾੜ ਦਿੱਤੇ। ਹਰ ਸਾਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਉਸ ਮਹਾਨ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਮਦਨ ਲਾਲ ਢੀਂਗਰਾ ਦਾ ਸ਼ਹੀਦੀ ਸਮਾਗਮ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਇੰਡੋ ਅਮਰੀਕਨ ਹੈਰੀਟੇਜ ਫੋਰਮ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਅੱਜ ਦੇ ਭਾਸ਼ਣ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵਿੱਚ ਭਾਗ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤਿਆਰੀ ਕਰਵਾਈ। ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜੋ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਅੰਖੀ ਜੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਂਝੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਸਦਕਾ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਮੁਲਕਾਂ ਵਿੱਚ ਸਿਰ ਉੱਚਾ ਕਰਕੇ ਤੁਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਨਾਲ ਜੋੜਨਾ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਨਵੀਂ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਖੜੀ ਕਰਨੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਫੈਸ਼ਨ ਬਣ ਗਿਆ। ਸੋ ਆਓ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਬਣੀਏ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਨਵੀਂ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨੂੰ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇ। ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੀਤ ਕਵਿਤਾ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਸਾਹਮਣੇ ਖੜ ਗਿਆ ਦੁਸ਼ਮਣ, ਬਹੁਤੀ ਨਾ ਦੂਰੀ ਸੀ, ਸਾਹਮਣੇ ਖੜ ਗਿਆ ਦੁਸ਼ਮਣ, ਬਹੁਤੀ ਨਾ ਦੂਰੀ ਸੀ, ਖਾਧੀ ਜੋ ਕਸਮ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਹੋਣੀ ਅੱਜ ਪੂਰੀ ਸੀ, ਕੱਢ ਕੇ ਬੰਦੂਕ ਦਾ ਬੱਚਾ ਪਾਤਾ ਸ਼ਨਕਾਟਾ ਸੀ, ਲੰਡਨ ਸੀ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਿਆ ਪਿਆ ਜਾ ਪਟਾਕਾ ਸੀ,
ਲੰਡਨ ਸੀ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਿਆ ਪਿਆ ਜਾ ਪਟਾਕਾ ਸੀ। ਦੁਸ਼ਮਣ ਸੀ ਰਿਹਾ ਮਾਈਕ ਤੇ ਸ਼ੇਖੀਆਂ ਮਾਰ ਸੀ। ਦੁਸ਼ਮਣ ਸੀ ਰਿਹਾ ਮਾਈਕ ਤੇ ਸ਼ੇਖੀਆਂ ਮਾਰ ਸੀ। ਪਾੜ ਕੇ ਛਾਤੀ ਗੋਲੀ ਔਰ ਨਿਕਲ ਗਈ ਪਾਰ ਸੀ। ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਭਗਦੜ ਮਚ ਗਈ ਸੁਣ ਕੇ ਖੜਾਕਾ ਸੀ। ਲੰਡਨ ਸੀ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਿਆ ਪਿਆ ਜਾ ਪਟਾਕਾ ਸੀ। ਲੰਡਨ ਸੀ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਿਆ ਪਿਆ ਜਾ ਪਟਾਕਾ ਸੀ। ਨਾਰਾ ਸੀ ਇਨਕਲਾਬ ਦਾ ਜੋਧੇ ਨੇ ਮਾਰਿਆ। ਨਾਰਾ ਸੀ ਇਨਕਲਾਬ ਦਾ ਜੋਧੇ ਨੇ ਮਾਰਿਆ। ਸਾਹਮਣੇ ਅਡਵੈਰ ਪਿਆ ਸੀ ਹਾਲ ਚ ਖਿਲਾਰਿਆ। ਮੇਮਾ ਨੂੰ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਇੱਕ ਗੋਰੇ ਦਾ ਘਾਟਾ ਸੀ। ਲੰਡਨ ਸੀ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਿਆ ਪਿਆ ਜਾ ਪਟਾਕਾ ਸੀ। ਲੰਡਨ ਸੀ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਿਆ ਪਿਆ ਜਾ ਪਟਾਕਾ ਸੀ। ਕਰਜ਼ਾ ਇੱਕ ਭਾਰਤ ਮਾਂ ਦਾ ਸਿਰ ਤੋਂ ਉਤਾਰਿਆ। ਕਰਜ਼ਾ ਇੱਕ ਭਾਰਤ ਮਾਂ ਦਾ ਸਿਰ ਤੋਂ ਉਤਾਰਿਆ। ਫੜ ਲਓ ਮੈਨੂੰ ਲੰਡਨ ਵਾਸੀਓ ਉਦਮ ਲਲਕਾਰਿਆ। ਮਾਂਝ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਅੱਜ ਵੈਰੀ ਦਾ ਬਾਟਾ ਸੀ। ਲੰਡਨ ਸੀ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਿਆ ਪਿਆ ਜਾ ਪਟਾਕਾ ਸੀ। ਲੰਡਨ ਸੀ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਿਆ ਪਿਆ ਜਾ ਪਟਾਕਾ ਸੀ। ਮੀਕਿਆ ਮਸਾਣੀ ਵਤਨ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਜੋ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਆਂਚਲ ਹੈਰ ਵਤਨ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਜੋ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮਰ ਮਿਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕੌਮ ਲਈ ਮੌਤੋਂ ਕਦੋਂ ਡਰਦੇ ਨੇ। ਗੋਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖੇਮੇ ਛਾ ਗਿਆ ਸਰਨਾਟਾ ਸੀ। ਲੰਡਨ ਸੀ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਿਆ ਪਿਆ ਜਾ ਪਟਾਕਾ ਸੀ। ਲੰਡਨ ਸੀ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਿਆ ਪਿਆ ਜਾ ਪਟਾਕਾ ਸੀ। ਇਨਕਲਾਬ ਜਿੰਦਾਬਾਦ। ਧੰਨਵਾਦ। ਅੱਜ ਦੇ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਪੇਸ਼ਕਾਰੀ ਕੀਤੀ ਆ। ਛੋਟਿਆਂ ਨੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ, ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਲਿਆਂਦਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟ ਆ ਵੀ ਕਾਲਜ ਤੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੁਨੇਹਾ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੇ। ਪਿਛਲੇ ਸਮਿਆਂ 'ਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਾਲਜ ਤੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਬੱਚੇ 5-6 ਬੱਚੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਇਸ ਸਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਘਾਟ ਆ, ਅਸੀਂ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਉਲਾਮਾ ਦੇ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਆ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਨੇਹਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਿਆ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ। ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਆ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਟਾਪਿਕ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਟਾਪਿਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ ਆਏ ਆ ਔਰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰ ਆ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਡਮੁੱਲੇ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੇ ਆ, ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਦਿੱਤੇ ਆ, ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਆ, ਇਸ ਇਸ਼ੂ ਨੂੰ, ਇਹ ਇਸ਼ੂ ਕਰਨ ਤੇ ਆ। ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ, ਮੈਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਨਵੀਂ ਇੰਡੋ ਅਮਰੀਕਨ ਹੈਰੀਟੇਜ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਆ ਉਹ ਅਨਾਉਂਸ ਕਰਨ ਲਈ ਇੱਥੇ ਖੜਾ ਹੋਇਆ। ਤੇ ਪਰ ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸਮਝਦੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਤੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਫੈਨ ਨਾ ਬਣੋ। ਅੱਜ ਫੈਨ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਦੂਜੇ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਆ। ਜਿਹੜਾ ਫੈਨ ਆ, ਫੈਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਨਾ ਵਰਤਣਾ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਗਰ ਬਿਨਾਂ ਸੋਚੇ ਸਮਝੇ ਲੱਗ ਜਾਣਾ। ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫੈਨ ਨਾ ਬਣਾਓ, ਥਿੰਕਰ ਬਣਾਓ। ਕੋਈ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰਦੀ ਆ, ਦੇਖਦੇ ਆ, ਸੁਣਦੇ ਆ, ਸਮਝਦੇ ਆ, ਸੋਚਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਉਹ 'ਤੇ ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹ ਥਿੰਕਰ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਥਿੰਕਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ 'ਚੋਂ ਪੈਦਾ ਕਰਨੇ ਆ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਘਾਟ ਨਹੀਂ।
कोई किसी का फैन आ, कोई किसी का फैन आ छोटी जी कंट्रोवर्सी शुरू कर दी भगत सिंह के उत्ते। कोई भगत सिंह का फैन आ, कोई दूजिया का फैन आ। ना बहुतिया भगत सिंह के बारे वो पिस्तौल की गल करी जाते आ, ना दूजिया पता आ भी साडा जिहड़ा वो कहण वाला आ वो बंदा कहंदा की आ। भगत सिंह कौन आ? जिवें भगत सिंह कदे कदे गल करते आ भी भगत सिंह जिहड़ा जी वो नैशनलिस्ट सीगा, वो तो RSS की विचारधारा वाला सीगा। ते फिर मेरा सवाल यह आ भी हिंद की चादर तो श्री गुरु तेग बहादुर साहब नूं भी कहने आ। जे भगत सिंह ने हिंदुस्तान की गल की आ, जे भगत सिंह ने देश समੁੱਚੇ देश की गल की आ, तो असीं हिंद की चादर, साडे हिंद की चादर तो गुरु तेग बहादुर साहब कहाउंदे आ। फिर असीं उन्हां बारे की सोचांगे? किसी मुल्क नूं साझा हो करके सारे मनुखता के भले की गल करन वाले जिहड़े आ वो किसी एक धर्म या जात दे नहीं हुंदे। मैं इहदे बारे इन्ना ही कहना चाहुंदा भी आपां इदां दे लोकां दे या किसी दे भी फैन नहीं बनना, आपां थिंकर बनना कि जो गल नूं सोचना, सोच के समझना, दिमाग दे विच प्रोसैस करना, फिर डिसीजन लैना भी गल ठीक है या गलत है। सो इस दे नाल जज साहब जिहड़े साडे फैसला देणगे उन्हां तों पहिलां साडे जिहड़े हैगे आ गिद्धे ते भंगड़े वाले आ उन्हां बच्चिआं ने भी जाना आ। ते नाल दी नाल मैं अपनी गल करन तों पहिलां मैनूं पता आ बहुत सारे साडे कोल सियाणे लोक बैठे आ जिहड़े इस वेले बहुत वधिया गल्लां कर सकदे आ, बहुत वधिया अपने विचार पेश कर सकदे आ। पर साडी अज मजबूरी होऊगी क्योंकि एक प्रोग्राम जिहड़ा 5 बजे उधर शुरू होना, बहुत सारिया बीबियां का ध्यान उधर भी आ। एक नॉर्मल आ भी तुसीं इकट्ठे होना आ, एक दिन आ जिथे जिहड़ियां आ तुसीं अपना जिहड़े आ हर बंदा अपने परिवारों तो बाहर निकल के अपने मन की खुशी प्राप्त कर सकता। ये कोई वड्डी गल नहीं, जाना आ सारिਆਂ ने। फिर आपां ये प्रोग्राम नूं समेटना आ, आपां हरजीत के गीत भी 2 सुनने आ, राज बराड़ साहब के भी सुनने आ, ते नाल दी नाल आपां बच्चिआं नूं इनाम भी देने आ। सारा कुछ आपां छेती तो छेती निबेड़न की कोशिश करनी आ। सो हुण मैं अपने असली गल दे उत्ते आउणा जिहड़ी इंडो अमेरिकन हैरीटेज फोरम अज अपने 22 साल जिहड़े आ पूरे कर चुकी आ। ते 5 सालां दे विच 20 साल लगातार प्रोग्राम कोविड नूं छड्ड के ते नाल दी नाल जिहड़े आ 3 प्रोग्राम होर जिहड़े आ भाषण मुकाबलिਆਂ ਦੇ 15 साल तो लैके ये जिहड़े आ भाषण मुकाबलिਆਂ ਦੇ प्रोग्राम ये सारे करते रहे आ। समੁੱਚੀ कमेटी करती रही आ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਆ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਆ ਨਵੇਂ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਆ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਆ ਗਿਆ, ਦੂਜਾ ਆ ਗਿਆ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਦਾ ਇਹ ਸਬਜੈਕਟ ਸੀਗਾ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਕਾਲਜ ਤੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਕਿ ਉਹਦੇ ਕੀ ਚੰਗੇ ਜਾਂ ਮਾੜੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਆ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ, ਉਹ 'ਤੇ ਕੋਈ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੀ। ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਕਰਨ ਦੀ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਘਾਟ ਸੀਗੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਟੈਕਨੀਕਲ ਤਰੀਕਾ ਵਰਤ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸੁਨੇਹਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਾ ਸਕੇ। सो इस करके असीं एक नवीं कमेटी जिहड़ी आ इस इंडो अमेरिकन हैरीटेज फोरम की नवीं कमेटी जिहड़ी मोहरले समय लई काम करन लई आ वो असीं चुनी आ। उहदे विच मैं सारिਆਂ ਦੇ नाम लैणे आ ते जे ਜਿਹੜੇ कमेटी मैंबर आ जे वो अपने अपने खड़े हुंदे जाण जिहड़े इत्थे हाज़र आ, कुछ हाज़र नहीं मैनूं पता आ। सो उन्हां दे विच प्रगट सिंह जी ढालीवाल, जसवंत सिंह जी मान इत्थे है नहीं गे, नवदीप सिंह जी ढालीवाल, हरजिंदर सिंह ढेसी, बूटा सिंह समोता, गुरदीप सिंह गैल इत्थे है नहीं गे, अज पहुँच नहीं सके काम ते आ। बलदेव सिंह ढालीवाल, महेंद्र सिंह ढा पिछे बैठे आ, किताबां बेच रहे आ। जे किसी ने किताबां साडे कोल कुछ पईआं वो जे किसी को कोई किताबां चाहिए हो तो उन्होंने तो लै सकता। हाँ जी, तो उन्होंने तो बाद कुलवीर सिंह हेर, इंद्रजीत सिंह चुबावा इत्थे नहीं पहुँच सके घरदियां दियां विआह करके, ते गुरमीत सिंह जी गैल, दलजीत सिंह गरेवाल पिछे बैठे आ, शरणजीत कौर ढालीवाल, हरिंदर कौर विदेशा मंडाली वो अज काम ते आ। ते उन्हां तो बाद है किरणजीत कौर ढालीवाल, प्रभजोत कौर गैल,
ਇਹ ਸਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਮਦਦ ਕਰਨਗੀਆਂ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ, ਸਰਦਾਰ ਮਲਕੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੀਂਗਰਾ, ਉਹ ਵੀ ਅੱਜ ਕੁਛ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰੈਜਡੀ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ, ਤੇ ਹਰਮਨ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ, ਇਹ ਦੋਏ ਰਿਲੇਟਿਵ ਆ, ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਦੁਕਾਨ ਵਾਪਰ ਗਿਆ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਸ ਦੁੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਪਰਿਆ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪੱਟੀ, ਤਾਰਾ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ, ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਤੇ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਗਾਜੇ ਆਣਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆ 23 ਮੈਂਬਰੀ ਤੇ ਆਓ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ 23ਵਾਂ ਮੈਂਬਰ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵਿਦੇਸ਼ਾ ਮਨਾਲੀ ਨੇ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਡੇ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਸੀਗੇ, ਅਸੀਂ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕੰਮ ਇਹ ਕਰੀ ਗਏ ਆ, ਕੋਈ ਅਹੁਦੇਦਾਰਾਂ 'ਚ ਤਬਦੀਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਪਰ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਨਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਹਨ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਵਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਢਾਲੀਵਾਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਗਟ ਸਿੰਘ ਢਾਲੀਵਾਲ ਉਪ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵਾਈਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ, ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਢੇਸੀ ਖੜੇ ਆ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਰਨਜੀਤ ਕੌਰ ਢਾਲੀਵਾਲ, ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਢਿੱਲੋਂ ਖਜ਼ਾਨਚੀ ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਹਾਇਕ ਤੌਰ ਤੇ ਖਜ਼ਾਨਚੀ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਗਿੱਲ, ਤੇ ਮੀਡੀਆ ਸਕੱਤਰ ਸਾਡੇ ਕੁਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਫੇਰ ਜਿਹੜੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਇਹ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਹੈਗੇ ਆ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਜਿਹੜੇ ਆ 2 ਸੀਨੀਅਰ ਮੈਂਬਰ, ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਇਹ ਕਮੇਟੀ ਬਣੀ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਸਰਦਾਰ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਤੇ ਕਰਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਨ, ਇਹ 2 ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਇਹ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲਗਾਤਾਰ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਿਹਤ ਪੱਖੋਂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਗੀ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਹਰ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਸਾਰੇ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਬੇਸਿਕਲੀ ਜਿੱਦਾਂ ਜੇ ਮੰਨਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਲਿਸਟ ਆ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਫੜਾਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਆ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨੀ ਸੀ ਪਰ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਡੀ ਅਗਲੀ ਕਮੇਟੀ ਆ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਰਹੇ ਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਹਨ, ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਗੁਰਮੇਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਿੱਧੂ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਸਿਹਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਘੱਟ ਬਾਹਰ ਅੰਦਰ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰੇਕ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਨਾ, ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨੀ, ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਲਾਹ ਕਰਨੀ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹੇ ਆ, ਤੇ ਆਸ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਸਾਡੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਗੇ। ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ GSG ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਦੋਨੇ ਟੀਮਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਗਾਤਾਰ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਜੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਦੇਣਗੀਆਂ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੰਨੇ ਚਿਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਚੈੱਕ ਵੀ ਬਣਾ ਲਵਾਂਗੇ, ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਧਰ ਗ੍ਰੇਡਿੰਗ ਵੀ ਹੋ ਜਾਊਗੀ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਵਰਤਣਾ ਪੈਣਾ ਆ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਹੁਣ GSG ਸੰਗੀਤ ਐਂਡ ਡਾਂਸ ਅਕੈਡਮੀ, ਜਿਹੜੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਇੰਡੋ ਅਮਰੀਕਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਹੈਰੀਟੇਜ ਫੋਰਮ ਨਾਲ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਨਾਮ ਦੇ ਗੱਭਰੂ ਕਰਨੀ ਦੇ ਪੂਰੇ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਉੱਚਾ ਕਰ ਗਿਆ ਨਾ, ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬੈਰੀ ਤੋਂ ਲੈ ਲਿਆ ਬਦਲਾ, ਜੜਿਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦਾ ਬੈਰੀ ਤੋਂ ਲੈ ਲਿਆ ਬਦਲਾ, ਭੁੱਲ ਕੇ ਨਾ ਕਦੇ ਸੂਰਮੇ ਉਹ ਖੂਨੀ ਸਾਕਿਆਂ ਨੂੰ, ਗੋਲੀਆਂ ਨਾਲ ਪੁੰਨਿਆ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ, ਕਿੱਡਾ ਸੀ ਵੱਡਾ ਜਿਗਰਾ, ਸ਼ੇਰ ਵਾਂਗੂ ਗੱਜਿਆ ਬੱਬਰ, ਸ਼ੇਰ ਸੀ ਵੀ ਗੋਰਿਆਂ ਤੇ ਜਾ ਗਿਆ, ਸੁਣ ਲੈ ਲਕਾਰਾ ਉੱਥੇ ਉਦਮ ਸੀ ਉਹਦਾ ਮਚੀ ਹਾਹਾਕਾਰ ਸੀ, ਸੁਣ ਲੈ ਲਕਾਰਾ ਉੱਥੇ ਉਦਮ ਸੀ ਉਹਦਾ ਮਚੀ ਹਾਹਾਕਾਰ ਸੀ, ਸ਼ੇਰ ਮੋਰੇ ਭੱਜ ਨਿਕਲੀ ਵੀ ਡਰ ਕੇ ਨੇ ਗਿੱਦੜਾਂ ਦੀ ਡਾਰ ਸੀ, ਡੱਕਿਆ ਨਾ ਡੱਕ ਹੋਵੇ ਗੋਰਿਆਂ ਦੀ
ਡਿੱਗਿਆ ਵੀ ਉੱਥੇ ਅੱਡ ਬੈਠੀ ਦੇਊਗਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੁਮਾਇਆ ਜਾ ਕਿਤੇ ਦੇਖ ਲਿਓ ਕਰ ਗਿਆ ਆਪਣੀ ਜਵਾਨੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਕੇ ਤੇ ਨਾ ਉੱਚਾ ਕਰ ਗਿਆ ਆਪਣੀ ਜਵਾਨੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਕੇ ਤੇ ਨਾ ਉੱਚਾ ਕਰ ਗਿਆ ਰੇਗੀ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਛੇੜ ਦੀਆਂ ਲੋਕੀ 12 ਪਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਵਿੱਚ ਆਏ ਮਿਲ ਕੇ ਤੇ ਮੇਲੇ ਲਾਉਂਦੇ ਰਹਿਣਗੇ ਜਲਿਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦਾ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਬਦਲਾ ਸੀ ਫਰਜ਼ ਨਿਭਾ ਗਿਆ ਆਖੇ ਦੇ ਦੁਬਾਰੀ ਆਓ ਦੇਸ਼ ਕਾਬਲੇ ਵਿੱਚ ਲੇਖੇ ਲਾ ਗਿਆ ਆਖੇ ਦੇਸ਼ ਕਾਬਲੇ ਜਿੰਦੀ ਆਪਣੀ ਲੇਖੇ ਲਾ ਗਿਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੇ ਭੰਗੜਾ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸੋ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਦੋਨੇ ਇਵੈਂਟ ਹਨ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਾਮ ਦੇਣ ਲਈ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਮੇਜਰ ਸਿੰਘ ਸੇਖੋ ਭਾਜੀ ਟਹਿਲ ਸਿੰਘ ਢੇਸੀ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਚੀਮਾ ਜਗਰੂਪ ਸਿੰਘ ਧਾਲੀਵਾਲ ਤੇ GHG ਟੀਮ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂਬਰ ਆ ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਆ ਜਾਣ ਨਾਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਕੋਚ ਸਹਿਬਾਨ ਆ ਸੋ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਟਰੋਫੀਆਂ ਦੇ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਟਰੋਫੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਲਈ ਕੋਚਸ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਓ ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਧੁੱਪ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉੱਥੇ ਸੋ ਹਾਂਜੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਸੁਰਿੰਦਰ ਭਾਜੀ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਇੱਧਰ ਆ ਜਾਓ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਆ ਜਾਓ